slime kayak gini. Tuh, lihat jadi tuh. Tuh, barang-barang yang kita butuhkan adalah lem ini ya, bom, sendok dan tempat. Nah, sekarang kita bikin yuk. Nah, kita tumpahkan ya ininya ke sini. Kentut. Sudah teman-teman ya. Habis itu kita aduk ya. Nah, habis itu kita itu ya, masukkan gomnya sedikit saja, 3 tetes lah. Nah, ini ya gomnya, taruh. Ini kita aduk ya. Teman-teman, ini sudah mau jadi. Tuh, lihat tuh, sudah mau jadi. Nah, kita ini udah jadi teman-teman. Nah, ini tapi sedikit gom ya. Kita tambahkan gom aja ya. Itu jadi tuh. Tapi kita masih lengket, kita kasih gom ya. Ini gomnya. Tadi aku baru bukan sedikit ya. Ini gak apa-apa. Wow, jadi ini warnanya bagus banget ya.